Sakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines, kan mga balata, modern public utility jeepney ipinahiling na sa mga taga-Naga, mabiyahe na sa masunod na mga simana. DSWD Region 5 nagpadala ng relief goods sa LGU San Fernando para sa mga nadangeran kan pagbabaha. Mga suki nin evacuation centers kang Naga, dapat iyo ang ibalyong istaran kang LGU Naga, sabi kang CSWDO. NCF Tigers Men and Women Volleyball Team nasungkit ang 3-peat victory sa Bukal Season 4. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako, si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong magiging tagapaghatod bareta. Launching kang modern public utility jeepney na mabiyahe sa siyudad ng Naga, ginibukan subagong aga. Aramon taman ang kompletong details sa report ni Melvin Machado. May libreng wifi, air condition, may CCTV camera, dashcam at may TV monitor. Ini ang modern public utility jeepney kang Naga City Allied Transport Cooperative na madalagan sa rota kang Del Rosario, Concepcion, Panganiban Sentro na pinaglibot sa siyudad kang Naga para ipahiling sa publiko. Ini man ang karibay ka nagkaperang unit kan traditional jeepney na nagbabiyahe sa siyudad kang Naga na pagsasadiri ka nasabing transport cooperative. Susuk kay Mr. Danilo Cosa, chairman kang Nasya Trasco, kung igwang 10 modern PUJ na madalagan sa tinampo, 10 traditional jeepney man ang sa indang hahalion. Ang driver sa traditional jeepney, iyuman ang driver sa modern jeepney. Ang replacement po kaya is 1:1. Kung 10 ang nagabot, may matanggal kami 10 luma. Itong 10 tinanggal, yun ang driver ka ni. Iyo mo po. Maribay magra-racing dyan. Madadagdagan pa nga ang serbisyo ta sa Naga dahil magkakaigwa yung konduktor. Magkakaigwa pa kitang additional na empleyado. Para determinaran ang bilang kang modern PUJ na madalagan sa sarong rota, kaipuhan igwang aprobadong local public transport route plan ang lokal na gobyerno kang Naga. Sinabi ni LTFRB Regional Director Antonio Garjola, inisubot ang basyan kung perang unit ang iaalokar sa sarong rota. Ang LPTRP, iyan pig-aapot ang Local Public Transport Route Plan, LPTRP. Gapos na LGU, dapat magkaigwa sindang study kan sa indang mga rota sa lokal para maaramang kung pirang unit ang kaipuhan sa sarong pirang unit ang kaipuhan sa sarong rota, pirang sasakyan. Depende yan sa survey, nagigibuhon kan LPTRP kan local component, lalong-lalo na kang Committee on Transport. Magkakaigwa ng survey yan together with LTFRB, PUB, MP, Modernization People. Sa presente, may mga inaaskas pampapeles ang transport cooperative para makapuuna sila ng biyahe sa siyudad kang Naga. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, sa minsay man ni Mayor Nelson Ligacion, sinabi kanina ang aktibidad kanso agong aga sa launching kan modern PUJ ang pagpapahiling kan sa indang pagkugos o pag-ako sa programa kan gobyerno nasyonal sa modernization kan transport system sa bilog na syudad ning Naga. Hulit ang modernong jeepney na ang madalagan sa syudad ng Naga, dapat maging moderno naman subuot ang mga waiting station sa ruta kan nasabing modern PUJ. So ang launching tapuon yan, indikasyon kan yakap ta, pagtanggap, kan pag-modernize, kan sa tuya pong public transport system. Asin ako po nauugma, ninuli po lalong-lalo na sa Nasya Trasco. Ta iyo ang nanginutan digdi po sa satuyang syudad para mangyari ng God ini. Kaya sa liwat po, palakpakan ta po si grupo ni Mr. Danilo Cosa. Padagos sa mga bareta, ipinaliwanag man ni Mr. Choi Granadillos, Business Development Officer, kung ano ang magiging sistema sa pagbayad sa pagsakay sa modernized jeepney na pinag-introdusir sa publiko kasubagong aga. Magiging cashless transaction na subot ini sa paagi kang top card na gagamiton kan mga pasahero.
Sa paagi ka nasabing sistema, mas madali subuot ang pag-monitor ka naglalaog na ingreso. Urug nata kaipuhan magbayad ang kooperatiba kan ginamit na pondo para sa nasabing modernized jeepney. Kasi alam naman natin, lalo-lalo na yung mga bata, yung mga anak natin na pumapasok, so they can make use of this card. Yung mga magulang, reloadan na lang yung card, ito na yung tatap nila. Alright? Now, dito, pagka nag-create tayo ng transaction, ang gagawin lang natin, ito sa conductor side, kung may conductor tayo, pwede na lang itap, isa-select ng conductor yung kung saan sumakay, saan papunta, and then itatap lang nila yung card. And ito na yung ticket nila. Padagos pa sa mga bareta, mga pabalik-balik sa evacuation center kang naga kada igwang kalamidad, aron kan pagbabaha dapat iyo inuto na ilipat nin lugar, sabi kan CSWDO. Aram mo taman ng kompletong detail sa report ni Melvin Machado. 90% kang lugar sa siyudad kang Naga ang sinanop ng tubig baha kan nakalisnal daw huli kan tropical depression amang naapektaran ang 583 na pamilya o 2,180 individual hali sa 15 barangay na may 36 na evacuation centers ang natawaling tabang kang City Social Welfare and Development Office. Matapos sa magbaba ang tubig, nagpuruli tulos ang mga ini. Sa pag-obserbar ni City Social Welfare and Development Office sa Head Annabel Vargas, ang mga naapektaran iuman lang si mga dating residentes na pirming nag-iibakwar hulit na naka-star sa flood-prone area. Inisubot ang dapat na haralion sa lugar para daina pauro-utro ang saindang sitwasyon. So sabi mi nga ni, para garo dain na maulit na sinda-sinda, siguro si mga identified na nasa flood-prone, dapat talaga haliw dito kang lokal na gobyerno kang Naga, duman sa lugar. Kasi pag sabi mo, kami man po gari ngayon, ma'am. So arami na ngayon po, pag naglalangkaw ang tubig, talagang mahali kami. Sa estilo kang silang pagresponde sa mga nag-iibakwar kada may kalabidad, nainot ang tabangkan barangay as sinasunod sana ang ayuda halos sa CSWDO kabali sa tinututukan iyo si mga yaon sa evacuation centers. So barangay ang nagpapakakangkayan. So ang samuyang ayuda, nalaog sa post na pagkatapos sa Kambagyo. Kasi ang iniisip ni, dahil man makatrabaho si mga tatay, igwan yung pagkakan ng pamilya. So habang may tao pa sa evacuation center, yan pag-ayuda mo. Kadaklan man sa mga evacuees ang nagdago sa mga eskwelahan, evacuation center as in pribadong residensya. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, DSWD Bicol nagpadara naman ng ayuda sa LGU San Fernando, Camarines Sur para sa mga biktima ng pagbabaha kang nakaaging simana. Ang detalye sa report ni Jerome Breeze. Nagpadara na ni tabang ang DSWD Region 5 sa nasa 649 ng pamilya na napektaran kan bagyong amang sa banwanin San Fernando, Camarines Sur. Sigun kay Mayor Fermin Mabolo, ang nasabing mga relief goods ana direktang tabang gikan sa DSWD Region 5 asin sa tabang man kan lokal na gobyerno. Padagos ining piga tataw sa siyam na barangay na labing naapektaran ka na pagubahang namatayan sa lugar darakan na nasabing bagyo. Nasa 1,000 na relief good boxes ang tigtagama kan opisina tanganing matabangan ang mga pamilyang nalubog sa baha sa Banwaan. Magpasalamat sa DSWD Region 5 para sa ning 1,000 na boxes ning relief food packs. Igpapanaungan yan ongoing sa siyam na barangay. Ted lang ta, siyempre, ang isi mga nagkarulubog lang sa baha sa itong mga talagang tilios na mga iyot ang pinatawan mo niya ni ayuda. Kung individual, dakol, ribo. Kabali sa mga barangay sa Banwaan na naapektaran kan bagyong amang ang barangay Grijalbo, Plansa, Santa Cruz, Biberona, Kalascagas, dakulang tubig, Pipian, San Joaquin asin barangay Bukal. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa pagbabalikan Newsbreak, tanom na marijuana na recover sa ginibong drug buy-bust operation sa barangay Balata, siyudad ni Naga. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na!
Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio, at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush, at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Work with business executive or turn yourself to become one. Explore the career in the world of business with NCF's Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management. This degree prepares you to excel in the financial service sector. Start it right with NCF's College of Accountancy and Finance. The Mariners Tourism and Hotel Institute is an institution that offers hotel accommodation, food and beverage services, and different programs and international cuisine. It boasts 5 contemporary guest rooms that fit to all types of guests and travelers. Room rate starts from 1,500 to 4,999 pesos only. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, pinanginota ni Police Brigadier General Limuel Obon, Deputy Regional Director for Administration, ang oath-taking as in donning of ranks para sa 4 na bagong mapromote na mga Police Lieutenant Colonel. Duwadigdi ang hali sa Camarines Sur as in Tigsaro, hali sa probinsya kan Camarines Norte as in probinsya kan Albay. Apwera kaini anuman na personahe ang tinauwanin medalya ng kagalingan, medalya ng papuri as in medalya ng kasanayan. Sa satuyang police report, 27 anyos na soltero na ang mayo na ninbuhay sa laogang sayang pinag-iistara na harong. Detalye sa report ni Jerome Breeze. Gadana kan madukayan ang sarong 27 anyos na lalaki matapos sining maghugot sa loob kan sendang residensya sa Zona 2 sa Caripili, Camarines Sur kan nakaaging Sabado. Sa report alas 10 emergency na aga na kan madukayan kan mga otoridad ang biktima nga si Jose Buan, 27 anyos na nakabitay sa nasabing lugar. Depression ang saro sa hinihiling na rason kan paghugot kan ang sabing biktima. Napagraman na bago ang insidente, nariparo kan pamilya na matamlay asin problemado subot ang biktima. Kaya nangapulan ang PNP sa mga residente, nariparuhon ang mga kaparyentes na nagsasapon ng depresyon tanganing maiwasan ang siring na insidente. Para sa GNN TV 48 Naga Jerome Breeze, Newsbreak.
Sa iba pang police report, apwera kan Shabu nakarecover pa ang mga operatiba nin tinanom na marijuana matapos ang anti-drug buy-bust operation sa Barangay Balata, Syudad ni Naga, kanakalihis na aldaw. Ang detalye sa report ni Jerome Breeze. Apara sa pinagtutubudan Shabu, tanom nin marijuana ang narecover pa sa sarong sospek sa ginibong drug buy-bust operation sa Zona 5, Barangay Balata sa Syudad ni Naga. Sigun kay Pulis Major Crisanto Romero, kabilugan na dosing poni na marijuana, ana nakwa sa sospek na si Angelito San Juan, 33 anyos. Apara ka na pitong plastic sa siya na may log din pinagtutubudan Shabu, kabali na ang drug buy-bust item. Ang nasabing marijuana ang nakatanom sa likodan kanarong kanasabing sospek. Fortunately sir, sa nagkauga ning ning kasunduan na magkauga ning buy-bust, magkapalitan ning items, dumana sa may harani sa sa vicinity kan residence niya. Kaya sir, nangyari ito while conducting yung buy-bust operation, nasambit niya sir na may tanom siyang marijuana. Naturo niya nga kaya duman sa crime scene sir, may more or less mga 2 to 3 meters lang duman sa niya, piktok doon yan may siya duman, may tanom na marijuana. Kaya so pangyari bago lang na buy-bust kang siya po nangyari, kinonfis kita na nadago so 12 pidaso na marijuana plant. Iniman anenot na pagkakataon na sa Syudad ni Naga pon kan pagtukaw na station commander kan stasyon ni Romero na nakuha nin tinanom na marijuana sa lugar. Pagkaaram ko, first time ning mangyari na magkauga ning marijuana plants na pig-cultivate sa area kang Naga City, tama pa man kitang ibang naaraman sa ibang station man may pang-araw kayo na nangyari. So first time po ning nangyari na araw kayo na magkauga ning makarecover kita ning marijuana plants. Kabilogan na 13,000 pesos na kantidad ka na marijuanang na-recover, mantang nasa 10,000 pesos man sa pinagtutuburan Shabu. Ang sospek na atubangon sa kasong pagbalgar sa RA 9165 on Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta, NCF Tigers men and women volleyball team nasungkit ang 3-peat victory sa Bukal Season 4. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni junior correspondent Jamaica Angeles. Nagsaselebrar ngunyan ang bilog na eskwelahan Kanaga College Foundation matapos makuha ang 3-peat of victory kan Tigers men and women's of volleyball team sa Bukal Season 4. Bago pa man magpuan ng kawat ka nakalihis na Domingo, nagpaabot ng mensahe ang saro sa taga-suporta kan Tigers men's of volleyball team na si Russell Ruby. Kaya yan, from the preliminaries, andito yung suporta namin and alam ko na kaya yung iway yung kampyonato. Part of NCIANS na may iuwi niyo ulit yung kampyonato, mas mapapatunayan natin na the Tigers are the home of the champion and another victory ball na naman to. Overwhelming feeling. Iyan ang simbag kan NCF Tigers men's of volleyball team coach na si Coach Ian Jake Olaso kan haputon ang sa iyang namamatian. As a defending champion, lagi kong sinasabi sa mga players ko na everyone na sumali sa Bukal, sa volleyball, everyone, every team, ang pinaka-aim nila is talunin yung defending champion. And kumbaga, sobrang bigat yon para sa amin, sobrang negative yon. So, hindi lang physical, hindi lang yung skills, hindi lang yung game plan, kundi yung more on sa mentality, more on sa composure ng mga bata. Kasi iba ang pressure ng Bukal. Sa kawat ning NCF kontra UNC men's of volleyball team, 19 points, 16 attacks, 1 service ace as in 2 blocks ang naitao ni jersey number 2, Mr. Rocky Sibuyo bilang best player of the game as in siya man ang naging finals MVP. Ang daming mga unexpected scenario, meron kaming ka-teammates na injury, may teammates kaming na aksidente, hanggat hindi nakakatatlong set yung kalaban. Laging
Sabi ni Serbo na it's not over until I win. Mientras tanto, jersey number 17 man na si Ara Ella Panique ang nagpahiling ng kakaibang tibay as in nakapagtaon ng 28 attacks, 7 service aces as in 3 blocks. Rason kung taano siya man ang naging best player of the game as in finals MVP sa kawat kan NCF Lady Tigers kontra BU Wolves. Sobrang saya lang po ngayon kasi lahat po ng pinaghirapan namin worth it po kasi na-aim po namin yung gusto namin i-aim ngayon. Nagtutubod man ang coach kan NCF Lady Tigers na si Coach Parley Tupas na well-deserved ang saindang pagkagana. Deserve namin na manalo kasi everyday naman namin pinaghihirapan yung isahin namin. Sa mga sumusuporta sa NCF Lady Tigers, maraming salamat po sa lahat na tulong, lalo na kay Boss, kay Sir Mario, kay Sir Joel, kay Sir Bing, kay Sir Ma'am Milba. Maraming salamat sa lahat. Mensahe ning pasasalamat sa gabos ang ipinaabot kan presidente kan Bukal as in NCF na si Mr. Mario C. Villanueva. First and foremost, I praise God for a successful Bukal Season 4. And secondly, again, praise God that it's a clean sweep for senior basketball, junior basketball, and now the men and women volleyball for 2 consecutive years. The success of Bukal is in the teamwork of the 4 founding schools. No? Without the support of each other, then I don't think our season would be successful. Maraming salamat sa NCF community. No? With the coming tonight, I think we filled more than half of the UNC gym. So thank you so much. And again, wag magsawa because our athletes is doing it for you. Ini si Ja Micah Angeles para sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog ng pwersa kan GNN TV 48 Naga News in Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-follow ang sumayang official Facebook fanpage GNN TV 48 Naga. Liwat, ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit and subscribe button sa samuyang official YouTube channel, GNN TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida, An Bicolano. Ako po si Antoinette Eduardo. Ini ang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.